iklo. Pini itum Karbi Jutang Asong Tirpi Amei pen kephapon press meet kachepha ateng pen itum Karbi Anglong along kedo media aputhak atum kevang pen, non itum ingno, itum thithini alamthe kachethanji, paklangji alamthe ke lahenlo. Laso aphrang itum chepachini abang ke lalo la. Itum durapet angle kahai Kamsing Ingti, itum Jutang Tirpi Amei along dun amei phulo. Lapen pu alangli Rohila Rongpipi, Karbi Jutang Asong Tirpi Amei along Finance Secretary, pen pu alangli Daniel Bey, itum Jutang Asong Tirpi Amei along Secretary in charge Literature, lapen asonthotsi pu kehai Monsing Teron, itum Tirpi Amei along chunbang, patame asonthotsi pu Kaphui Teronpi, itum Central Committee along klemrap abangpi, lapen asonthotsi pu kehai Mohendro Teron, itum Central Committee along klemrap abangpi. Lasi nangtum aphan pini kepha alamthe abang ke kaprek alamthe kali, thihek alamthe lalo. Non hetjong ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin atum, nelitum Tirpi Amei pen kepathek ateng pen kedamtang September niphai 28 pen October niphai 1 an, itum labangso arong aje pining 2025 mesen pen pachunji aphan itum kapingkhat ateng pen non pini nangtum angno itum kepachini abang lahenlo. Labangso arong aje mesen pen pachun pon longlo. Havar tin sitame kachepaduk pen havar along, havar keklem meiphu achunbang pen chenglok, havar along keklem atum an, anparta me havar tin along labangso arong aje kepachunji aphan pu Organization Committee keseng do. Havar tin along labangso a festival kepachunji aphan Organization Committee keseng, ameiphu achunbang lapen along klemrap atum an, anparta me havar tin along kadokave kachinghon Karbi solangdo arat do-an labangso arong aje along kachepadukdun pen nithom apharman mate along bagi niphli an labangso arong aje padopon pen mesen pen pachun ponlo. Lapen labangso arong aje pining nelitum athepi en ponlo, Jutang Lammet lapen Pending pensi khei rengji, labangso athepi pensi itum labangso festival itum athepi en pensi itum niphai 28 September chepudun cheng ponlo. Lasi itum kepingkhat ateng pen uniform nangji pu, itum angri isi nangji pu laso ateng pensi 80% abang ke angri isi si itum labangso festival cheng ponlo, kejut ponlo. Sitame non hetjong lang, Biswanath district abang mate kedamtang October 4 tarik pen 5 tarik ansi atum ke padopon, pajut pon. Lasi Karbi Anglong along kedo havar tin lapen Karbi Anglong pen kedo lapen angtan ahavar Umrongso, Nagaon lapen Hojai, asonthotsi Biswanath district along an sitame labangso arong aje pen mesen pen pachun ponlo. Lasi Tirpi Amei pen sitame havar tin along itum observer langchari chetoidunlo. Halabangso langchari kachetoi do ateng lapen itum sitame neli methang kongchunbang lapen itum meiphu lapen itum dak kedo-an sitame itum labangso arong aje along peledun pen itum ketheklong abang ke pining arong aje along havar tin along sitame rat kachitu lapen armu ke-ong lapen labangso festival a discipline abang ke itum ketheklong abang mesen. Lasi laso along abang ke maheta chorolo, pen choro thulo, lasi arong tin lapen anuttin aphan chorolo, athe labangso festival mesen pen itum Karbi akhei arong aje mate itum khei, itum akhei ajutang jubat pereng nangji putangte, itum labangso jutang aklam alongsi chetu nangji, cherap nangji, daksi itum kadokave lun tomo ta chethan nangji pu labangso ateng pen itum labangso kepachun pon thek pon itum havar tin aphan itum chorolo. Lasi itum Tirpi Amei do-an sitame, itum anuttin sitame labangso havar arong aje along peledunpet pen itum mesen pen itum thekdun longlo. Lapen anparta me choro nangji havar along, havar tin along teran atum kachepate kevang atum sitame atum aduk kedolo sitame, aduk kedo angbong sitame itum ketheklong abang atum aning arong klang pensi labangso arong aje along kachepatedun pen atum methang anong sitame chepalong ponlo. Lasi teran tin atum aphan sitame Karbi Anglong lapen angtan a district kedo a Karbi atum an, la teran tin atum labangso havar arong aje along chepatedun an atum aphan aklengdun akleng sarpo lapen Duhdi duhjang pen chenglok lunsepi lunsepo do-an aphan tame itum pini labangso media nangtum athengno itum atum aphan kachoro alamthe pangdak ponlo. Lapen anparkeme choro nangji, pini an sitame labangso arong aje, labangso KCS pen keklem pon labangso festival along sitame ardi nangkepidun itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akehai Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon EM, MAC, Chairman, lapen MLA, lapen MP, anpar tame kaprek kaprek asong along keklem, song along kecherapdun atum an sitame halabangso arong aje along, pining labangso arong aje along abangke chetopet si itum thek ponlo. Lasi tangka maha pen chenglok, kiri kalan kadokave havar atum along kachepaduk atum atum an aphan, kacherapdun atum an aphan, lapen chokamar mate sakuri keklem atum kacherapdun an atum aphan sitame nelitum TNPMA pen atum aphan ke ning sampiklo lapen choropiklo. Lasi itum non labangso arong aje mesen pen chun ponlo lapen kevangji lang sitame lasonsi itum chun ponpo si thek ponlonglo. Patame non ke ingdeng phoker hini labangso Karbi Youth Festival sitame nanglelo Taralangso non monenglo non chiklo jonthom Thangthang chiklo labangso Taralangso along sitame nanglelo, halaso aphan sitame non ko puthot kachesik kachedang aphansi itum kengkam chejo ponpo. Lasi labangso along kadokave arat aphan sitame chonilo, nangtum non kedamtang labangso arong aje along kacherap kacheto ason thakthak kevangji lang sitame itum Karbi Jutang Asong TNP pen keklem kemang pon along rat labangso ajutang apharman keklem along itum dak political alam ave, dak itum dhorom alam ave, Karbi tangte Karbi pu labangso platform non itum kedamtang labangso ingdeng thomkep ra kethom along rat kacheto ason ning cheparong ning isi pen keklem ason thak kevangji lang sitame halabangso rat kacheto lapen labangso ning isi pen keklem ponji labangso abang itum kadokave aphan sitame choningri ponlo lapen kevangji lang sitame pachun pon rapetji aphan sitame itum labangso pini labangso media along athengno nangtum aphan itum pangdak ponlo. Karbi Jutang Asong ahemtun along kevang aputhak kadokave aphanta neli ahin pen kardom pilo, kardom. Lasi nelitum, nanglitum pherangke atum aphan nangchopha alamthe ke lapu henlo. Nelitum aningkanvang asonsi pining ta Jakhong lapen Phre achiklo ilitum havar Karbi Riso Nimso Rong Aje biponlo. Lasi labangso arong aje along pining abangke isi keprekjek ketheklong abangke lapu henlo. Je aphrang aphrang abangke rong asar atum lapen sorkari gaonbura atum nangcheto dunde. Sitame pining abangke rong asar lapen sorkari gaonbura atum sitame bangso havar Riso Nimso Rong Aje along alanglitum ahin pen sitame ardi dojot pen jakong nangcheto dunlo. Lasi labangso jakong cheto along ilitum pining ke je kedamtang mate pining abang Karbi akhei methang pindeng sumpot chepareng nangji pu ajoine pen pinso arlo sarpi sarpo sitame alanglitum methang methang apindeng sumpot nangchingthangsi Rong Aje along nangchetong dunlo. Lapen non ketheklang along an ilitum kechini an ke pining thomkep ra kethom havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nahok ta kahuri kabohong lapuson abirta kelongle. Lasi ingthirjir pensi ilitum thekponlonglo. Ba ilitum bangso Rong Aje pachunpon, lasi kadokave Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen angtan Karbi akhei do-an aphanta kevangjilang apor ahut Karbi jutang jubat khei apindeng sumpot ansose pachingthurji aphansi nelitum Karbi Jutang Asong Tiripi ahin pen choningri ponsi nanglitum aphan pini nangchopha alamthe. Kaprek kethanji alamthe ke avelo. Tame labangso kachoro along puthot isi kachoro abang atum abang isi lalo. Pangdak pon nangkokpo. Non labangso arong aje ahut itum chinghon kehai Doctor Tuliram Ronghang havar arong aje along alangli kedam ahut isi ning arong abirta havar along kachechak do. Namen kevangjilang, kevangji labangso ingdeng thomkep ra phli havar arong aje ahut abangke alangli havar tin atum aphan keklem kejoiji aphan, kecheng kejoiji aphan pu alangli kuti isi atangka havar arong aje aphan kachechak do. Lasi alangliphan itum pini labangso media athengno sitame itum Tiripi ahoi pen sitame chorolo. Lapen kevangji lang sitame havar atum labangso arong aje keklem kedamji aphan, kechengji aphan, kachesik kachedangji aphan abangke isi isi mesen abirta lo pusi nelitum ta ning aronglo. Lasi laso aputhaksi tame aphuthak ako kachorudun thu alamthe. Bangso festival kepachun ke lamso kali, keklemdun kechinilo, keri karan pen chenglo, lapen rat do-an aphan kepangrum pen dak kadokave kachebohong kachengchek pavepin, ning arong kachipi, halabangso ning arong kachipi along itum methang ajutang reng nangji pu pen itum labangso lun barem lun tomo lapen jutang kadokave itum labangso kepathilong rapet. Anparta me anuttin sitame penang labangso rong aje along, rong aje aklam along kevang atum an ke methang pindeng asumpot pen kevang sitame chelang mesen lapen labangso kachehung ban nang nangbatbom. Lasi kevang ina sitame itum rong aje along tangte methang pindeng asumpot pen chenglok itum ajutang aphrang keponji aphan lapen ke-preserve ji aphan pen chenglok, laso abang sitame kevang ina sitame kengkam jer pora pen nang pusi nelitum pini atum media athengno pachiniponlo. Lasi mate kachoro je havartin atum labangso kachepaduk pen labangso rong aje kepachun thek apot la kadokave aphan council kachari akehai Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, alangli ri sahu lapen Karbi Anglong arat rong asar rup asar atum lapen kethe keding atum pen kadokave pe phun pu phun du bihek thek mo an sitame kachito halabangso abang ketheklong lapen labangso abang kachoro aphansi pini atum aphan labangso amen atum aphan hangponlo. Lasi neli ahin pen kaprek alam kethe pading nang-un-edetlo. Lasi non itum adun mephu do, alangli pen sitame pini labangso non labangso ingdeng thomkep kethom labangso rong aje kepachun thek apot havar atum aphan keklem.